Duŋni ɣöö Kuoth Nhial rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ jɛn cɛ lar kɔn kä buk ŋi̱i̱c jɛn ɣöö jɛn tëë gua̱a̱th kɛ ti diaal. Jɛn tëë gua̱a̱th kɛ jial lɔaac. Jɛn tëë gua̱a̱th kɛ to̱k. Ɛ jɛn tëë gua̱a̱th kɛ duth. Jɛn tëë gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na raw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca kɔn jiɔk gua̱n ɔnɔ kɔn i̱ jɛn ɛ loc kä kuny. Dee yɛn guic ɛlɔ̱ŋ ciec cɛ yɛ miɛɛt te gua̱a̱th thi̱n ɛ Kuoth cuŋni. Mi bi waŋdɛ puɔ̱nydɛ bɛl ɛ riet yɛ ɛ bɛ gɔɔydɛ bɛl ɛ nyuɔth. Ca dhɔn nieri jiäk ɛ jɛ la gua̱a̱r lieth ɔ män nueeri ca jiäkni kɛ pär kɛ kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr. Kä kuecdiɛn ɛ pal kɛnɛ ja̱a̱ni. Kuothdiɛn ɛ pal kɛnɛ. Tëëkɛ Baibol mi gua̱a̱ mi ca ŋi̱i̱c kɛ ɔlɔ̱ŋ mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä ja̱a̱ni ti nyɛ tiani kuɛ la Jɔ̱ɔ̱n ɛ dhi̱i̱diɛn. Cɛ wä tiɛɛk ɛ duer mi dee ji̱ naŋ li̱th. Diɛ jek riet ni wäl diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Jɛn tëë duer mi dee ji̱ naŋ li̱th kɛ duer mi ci dee ji̱ naŋ li̱th ɛ dee na pal dee i̱ kɛn kɛ jɛ. Ɛ ci dee li̱w. Kɛ duer dee ji̱ naŋ ni li̱th ɛ bi kɛn giɛŋ ni mun ɛmɛnɛ. Dee kɔn guic ɛn ɣöö kɛn ca bia lar thok duɛl mi cɔal i̱ nuäär nakɛ nakɛ jɛ juɔc juɔc kɛ jɛ gua̱th ni ciɛɛŋdɛ. I̱ ciɛ ci Kuoth Nhial kɛ dee luäk. Kuecdan ja̱a̱n i̱ thiäkädan. Tëëkɛ Baibol in ɛ ŋi̱i̱c pan banɛ kɛlɛ liŋ ala ɣöö jɛn ɛ Baibol di Dee-bid ciök kä 1 ciök 47. Cɛ tha̱a̱ny in ɣöö ta̱a̱ ram mi gua̱n nyuɔɔni kɛn ta̱a̱ ram mi gua̱n cuŋni. Di tëëkɛ dan tëëkɛ ji̱ nyuɔɔn di yɛ kulɛ guic. Ɛ wa ji̱n cu tekɛ tiɛɛl ɛ kɛn nɛy tɔ̱ni. Kɛ kɛn bikɛ rɔɔl liɛt tëmɛ ni ce̱tkɛ juac tɔ̱ɔ̱c. Ŋi̱c kɔnɛ ɛn ɣöö mi ci rɔ jiäk i̱ ji̱n gua̱n nyuɔɔni kɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ buɔ̱m bi rɔɔl liɛt tëmɛ ce̱tkɛ juac mi tɔ̱ɔ̱c. La̱rä Kuoth Nhial cɛ luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ ko̱ lɔcdi la tëëth ɛ Kuoth cuŋni mi cɛ gɔɔydɛ mi cɛ liak rɛy nɛɛnikɛ. Kɛ kɛn ɛ kɔn kɛn ja̱a̱ŋ kɔn i̱ kɛn juɔc kɛn kɔn wi̱nikiɛn. Ala cueeriɛn i̱ ci kɛn wä jiɛn kɛn wä kɛn da̱a̱p nɛɛni cual i̱ Kotoria kɛn ɛ kual. Ci Kuoth cuŋni kɛ wä nyuɔ̱th mi la nyuɔ̱th kɛn a. La̱rä Kuoth Nhial tɛ luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ Kuoth Nhial dee liak kɛ diit. Kɛ min gua̱a̱c cɛ la̱t. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Cɛ wä lät kuɛ jiäk la ka̱a̱c col ɛn a ka̱a̱th cop bä 5. Ka̱a̱th cop jiäk ka̱a̱r kut cop 5. Dueer kut ji̱ la̱t. Ji̱n luny nath. La na näki. Ini mɛ ci plan. A Kuoth Nhial la ja̱ col ɛ kä ka̱a̱th cop 5. Ca kɔn jiö ci kɔn bi tekɛ tiɛɛl ɛ kɛ. Ca wä bikɛ rɔɔl liɛt ti mɛ ce̱tkɛ juac. Kä cɛ lat kɔn ɛ gua̱a̱ lo̱ŋ kä Baibol, Ji̱-mi ciök kä 4. Cɛ kɔn jiök ɛ mäth kɛ ŋu mi no̱o̱ŋ ko̱ri kä ŋu mi no̱o̱ŋ gak gakni. Cikɛ di̱t lo̱cnikun. Cä ni mëë nɛ kɔn rɔ jiäk ɔ tämɛni. Ala ɣöö in i̱ duɔ̱ɔ̱r di̱t lɔcdiɛn ɛ kɛn i̱ da̱a̱m ni diaal ɛ kä ka̱n kɛ kɛn kɛ naŋ ala nyinkiɛn. Kɔk South Sudan diaal kɛ nyinkiɛn. Jɛn ca kula rɛy rieni Kuɔth ɛ gua̱a̱m mɛn ɣöö di̱t luaac mi pi̱th no̱ŋ ɛ duer kä duer mi pi̱th ɛ ŋu no̱ŋ bɛ liaw ɛ no̱ŋ. Lar Kuoth Nhial tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔd. Kɛ jɛn ɛ Kuoth mi gua̱a̱ mi cɛ wee tɛɛr ɛ ko̱rɛ thil ram jiök ɛ i̱ ɣɛɛ i̱ bä te lɛ kä thilɛ. Dier liak ɛ pi̱c ɛ buɔ̱mdu kɛ kuak ɛ diaal ɛ ji̱l kɛ ji̱ duundɛ ɣöö ci rɔ liak dee nhiam Kuɔth Nhial tëë ci rɔ dee liak nhiamdɛ. Jɛn i̱ cä lar in mama muɔl diaal ala gaat kä cieŋni bi nyɔk ɛ bel. Cɛ lɛ bel mi dee bel kɛ cäŋ ɛ kɛl. Cɛ bi lɛ tuɔɔk rɛy tɛ̈kädä ɛn ɣöö bä kɛ lɛ bel. Kä ca kɔn jiök kä riet Kuɔth. Kä Baibol, Mɛthiu ciök 7. Wa mi buɔth cɔr cɔr dee kɛn diaal pen rɛy duɔ̱p ɛ kɛl ɛmɔnɛ. Cɔr puɔ̱n buɔth cɔr dɔ̱diɛn dee kɛn pen ɛ pul ɛ kɛl ɛmɔnɛ. Nɛ diaal lat kɛ dueer kä South Sudan. Ɛ ca go̱r ɔ dee ji̱ South Sudan di jɛn 104 dee kɛn tekɛ mal bikɛ pen rɛy puɔl ɛ ci kɛn te rɔ̱diɛn ɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ciöör ci kɛn guic. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ jɛn ca lar kɔn ɣöö kɛn gɔɔk ka̱a̱cni ni thilɛ kɛ luɔt. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ rɔɔl, bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ cuuk. Ɛŋu la rɔɔd wa̱k ko̱o̱k wal ɔ kä ŋot kɛn wal tɔ yɔ bä kɛn bɛ näk ni ji̱. Kä cië kɔk ni kɛ yio̱w diaal bikɛ lät kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt mäni kɛ ɣöö ca wen puɔ̱nyɛ Cɛytan dee ma cɔl nhial. Ɛ ben ni ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱kɔn cinɛ. Buɔ̱m Cɛytan dee ma cɔl nhial ɛ ben ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱kɔn cinɛ. Duŋni ɣöö thilɛ luɔt i̱ yɔn nhiam Kuɔth Nhial in tiek. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th luaac kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kɛ ɣöö do̱r mi cual i̱ Nuäär ɛ cäŋ guut ɛ kɛ mi nak jɛ wär ɛn cäŋ ni riet mi a kɛ rɛy diet ɛmɛni ŋot ɛ mi liak gɔɔy Kuɔth ɛmɛ cakɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ thilɛ ɣöör mi ɣɔrɛ ŋot ɛ mi liak ɛ Kuoth ɛmɛ cakɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr ɣöö Kuoth ɛ jaathin. Jɛ la nɛy Kuoth Nhial lät tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Jɛn i̱ yɛn mɛ Nuäär ya nɛn ɛ cäŋ tekɛ ri yiëër ciɛ mɛ yɛn kan ɛn Pangak mɛ la ka yuackɛ tɛ̈th lɔcdiɛn ɛ Kuothdiɛn. Cä ri mɛ ciakɛ nɛn cieŋkɛdan ɛ cikɛ ben kä burɛ biey tɛ̈th lɔcdiɛn kɛ Kuothdiɛn. Ca kɛl nɛn te cakɛ naŋ kä tiɛɛr go̱o̱l tɛ̈th lɔcdiɛn ɛ Kuothdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ŋäc Kuoth. Kä ca jiök mëëdan ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ gua̱ndɔɔŋ i̱ juëcda la buɔth. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ buɔth i̱ juëc kɛn. Jɛn i̱ cia kulɛ ni manda bä kä wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr kä America kä Canada cikɛ ni̱en päl kɛ ɣöö bikɛ do̱riɛn guic. Jɛn i̱ kulɛ tɛth ni kɛ lɔc Kuɔth ni nhial. Ëë ca kɔn kulɛ jiök Kuoth Jaɣoba. Ɛn ɣöö ji̱n mi cia mar yɛn ɛ gua̱n thieekädu ɛ ci gua̱n thieekädu mi cu ciɛ lät kä mi gua̱a̱. Di bi lät ram mi kui̱ci di bi lät yɛ kä mi gua̱a̱. Jɛn i̱ ca kɔn jiök kä riɛt Kuɔth. Mëë cɛ wän mɛ cua ja̱l Juudä kä ka̱n ɛ ŋänyuɔ̱ɔ̱r. Cua tekɛ juey kä ka̱n yɛn i̱ guil. Cua tekɛ yieen kä kän yɛn ben ka̱n. Cuŋä rol kä kän yɛn amoc kɛ gua̱a̱th nyuɔ̱ɔ̱r tin. Cua ja̱l Juudä thil bi̱i̱ yɛn a ka̱m mi kum ŋä. Cua kulɛ jiök kä kuäär cakɛ ji̱ nɛn ɛ. Kɛ ji̱ li baŋ a thil bi̱i̱. Kä ji̱ rol. Cua kulɛ jiök nɔmɔ kän yɛn lät kä ram mi dɔ̱diɛn kän yɛn lät kä ŋä. Ji̱ ram mɔ mi la rial la thop kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ kui̱ gan i̱ cuc. Kɛ kui̱ dööru. Ɛn in kɛ ji̱ raar kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr cä rɔ nyam i̱ cual i̱ Ithɛr. Bi Kuoth cuŋni ɛ cual i̱ bɛ lɛny ni dɔɔr. Cä wä riet ɛmɛ banɛ naŋ kɛ rɔɔdan kɛl ɛ lat ɛ pan kä jɛ ca riet mi gua̱a̱ liŋ ɛlɔ̱ŋ kä Baibol Jona. Ɛ la Jona mëë cɛ wä jiɛn ɛ wëë rɛy wi̱c mi tëëk kɛ tɛr kɛ ji̱kiɛn. Cu Jona cuɛ wä lo̱k cuɛ wä bar rɔɔdɛ wec mi cual Tɛrtis. Cuɛ wä rɛy cuɔr biɛlɛ. Rɛy wä rɛy ba burädɛ. Ɛ Jona cuɛ wä jiɛn wä piny ba burɛ a kɔn jiök kä riet Kuɔth ɛn wec jɛn cɛ niɛn ɛ yum. Mëë cikɛ jiɛn kä naaŋ ala wä ba bur kiɛ moc kɛ maŋ mi di̱i̱t jɛn di̱ŋi. Cu kɛn wee canɛ gaat nä kɔn yuɔr. I̱ raan ɛ Kuoth a cɔɔl. Liŋ riet ɛmɛ mi ji̱ Nuäär kä Bentiu kä Pangak. Ciɛ mar pay ŋuan cuanɛ rɛt piny manä dapä. Nɛmɛ ŋuɔ̱nyɛ yɛ kɛ ŋuk. Kä Kuoth cɛ kɔn jiök mi bia ciec jɔ ŋa̱c jɛ cuŋ duŋdun. Cɛ kɔn jiök go̱rɛ kä bia jɛ jek. Duaŋɛ ciek kä ba jɛ lɛp yɛ. Ram ciec jiäkä jɛ. Nɛmɛ ci kɔl ɛ go̱o̱r ni̱n man dapä. Cuanɛ kɛ la bɛl ŋak i̱ cɛ wä wi̱c ɛmɛ nɛnɛ bɛ na wä ni ŋun i̱ kuanɛ pal Kuoth kɛn dhɔl kɔn. Pal ni kɛ Kuoth Nhial. Kömi ci waŋdiɛn cɔr bi Kuoth Nhial waŋdiɛn lɛp ala jɛn. Ciɛn mama buɔl diaal la bëël kɛn wän kä tɛ cä pa̱kɛ bɛl yɛn ciɛn ŋɛ la bɛl kɛn gaatkä. Ɛ kä tekä Jubɛ bi Kuoth Nhial waŋdiɛn wä lɛp ala jɛn. Ɛ cikɛ kɔn. Kuoth rɛl gɔɔy rɛl buɔ̱ŋdɛ wä lɛp ala jɛn kä jɛ la wäŋ ciöör yɛ lɛp ɛnɛ. Kä jɛn ɛ kula guic mi la liŋ kɔn a liŋ di nan. Ɛn gaan muɔ̱th mi thil jiath luaac. Kɔn cuanɛ dual kɛ jɛ. Kɔn banɛ ŋɛny dee rut. Kɛ ɣöö ci guudɛ thiaak. Riet kɛl mi tɔɔt bɛ jakä thil. Ɛ la gan muɔ̱th puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ jiath luaac. Yiëë gua̱n jiɛn thilɛ jiath luaac jɛn guic yɛn kä wun mi cɔal i̱ Salva Kiir mi näk ɛ na kɛ wäär kɛnɛ cieŋ däär kɛnɛ nɛɛkɛ thilɛ jiath luaac ko̱ thilɛ ti Kuɔth Nhial mi dee lɔcdɛ jiath kɛ jɛ. Ɛn ɣöö cɛ do̱rɛ cɛ dee thuk. La jiath nhɔak ɛlɔ̱ŋ kä Baibol dee nhial. Mëë ci wun mi cɔal a bul ku dhaar mëë cɛ lɛk mëë cɛ lɛk kä kä cuɛ wä go̱o̱r nɛy diaal i̱ pɛl pɛl. Rɛy wec ɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ ji̱ kuthni. Kɛn ti̱t kɛn i̱ go̱o̱r ku laŋni. Mëë ca kɔ cɔl cukɛ ben kɛn diaal yɛn mi tekɛ kuth Salva Kiir i̱ kɛn i̱ go̱l nɛnɛ. Mëë cikɛ ben cuɛn tiɛɛk kɛ lɛk mi cɛ lɛk kä kä cɛn i̱ go̱o̱r ɣöö bä lat. I̱ raan ɛ a lät ni jɛ ŋäl a jɛn. Ko̱ŋä yɛn ɛ ɣöö kuäär wec cɛ gɔ̱r ɛ Baibol ɛn ɛmɛ ko̱ ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth. Ala kuäär puɔ̱n ɛmɛ kɛc la nɛy ti ŋuan ɛ näk ɛ ko̱ nɛy diaal tekɛ tetdɛ mäl i̱ duaar. Jɛn ɛ guic yɛn ɛ kä wun mi cɔal i̱ Salva Kiir ɛ thil mi pälɛ kä Junub. In ti diaal näk ɛ. Ala jɛn ca jiɔk kuäär ji̱n bi jieny kɛ tëk. Rɛy riet ni Kuɔth kuɛn ɛ yɔk kä Baibol ɛ Daniel ciök 2 weri kä riet 16 wä ni kä thuɔkdɛ. Ciök 2 pa̱ny. Ca jiɔk ji̱n kuäär bi jieny kɛ tëk kɛ ɣöö kuäär dual nak kɛ jɛ. A kuäär ɛŋu ci nɛ nyuth gua̱a̱m aduŋ ti̱i̱dɔ. Kɔn mɛ guic jɛ mɛn kɔn nɛy ti kɔn göök ka̱ny. Mɛ la nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ca jiɔk mɛ guic nɛy kɔn nɛy ti kɔn göök ka̱ny. Ɛ ruac jɛ ci lar ɛ dee lar ɛ Kuoth in ca luäŋ ɛ nëën ɛ jɛn dee ŋa̱c ɛn. Mëë Daniel mëë cɛ ben. Cɛ kuäär jiɔn ɣöö ŋu ciɛ mɔc ɛ gua̱a̱th tɔ̱tni. Mëë cikɛ wä nyuur. Mëë la nyuur kɛ nuääri in göörä ɣöö kɔn manda bi diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw canɛ lɛ nyuur ciënɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial kɛ kui̱ gan kɔn. Ji̱n puɔ̱n mini nyuur dueelu. Kɛ ɣöö ji̱n do̱r kä nuäär. Ɛn a nyuɔ̱ɔ̱r duel ɛn mama mual diaal ɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial a ciecä kɛ kui̱ do̱rä. Ji̱n ciec kuac lɔaac Kuɔth Nhial dueelu kɛ kui̱ do̱ru kä nuäär kä ŋuan ini gua̱a̱th ti ci nɔni. Ce̱tkɛ mi lɔcdan ɛ jiɛth rɛy rikä mi kɔn ɛn ɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ ɣöö män wer mɛ jiäl kɛ män ɛ Kuɔth Nhial cikɛ yɔ̱ŋ ɣöö te Kuoth Nhial kɛɛl ɛ kɛ. Kɛ riɛk in ci tuɔɔk. Guic in guic kɛn ɛ gua̱nikiɛn, guic in guic kɛn ɛ ɣöö ci dhɔr cɛ duɔth i̱ baaŋ. Ala ɣöö mɛ cikɛ jiɛɛn cɛ gat i̱ cɛ ɣöö jiɛɛn ɣöö tëëkɛ läŋ mi ca läk kä kuäär kä kɔn go̱r ɣöö banɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial banɛ cɔl. Kɛ ɣöö riɛk ɛ bi tuɔɔk ɛmɛ, kɔn ci te kɛɛl ɛ ji̱ Babilɔn te ba näk tɔ̱ni. Ɛ Kuoth kɔn moc duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kɛ kɔn. Manda bä jɛn duɔ̱ɔ̱p bi go̱o̱r ɣöö Kuoth kɔn Nhial ɛ kɔn moc ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kɛ nuääri. Rɛy riɛk mi di̱t ɛ cikɛ jäk ɛnɛ. Cu dee Nhial wä ɣɔɔ kɛnɛ gaan man. Mëë cikɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mɛ gua̱n kɔn a cɔl i̱ Kuoth cäkä. Cikɛ kuac luaac ca gɔ̱r rɛy riet ni Kuɔth. Ca wee cikɛ kuac luaac Kuɔth puɔ̱ɔ̱rä ci kɛn ɛ cɔl. Mëë cɛ lɛ kɛɛliw kɛ wäär cuɛ nyuɔ̱th gök Kuɔth ni dee Nhial. Mëë cɛ nya nyuɔ̱th gök Kuɔth ni dee Nhial, mëë ci piny mëë cɛ baak, cu dee Nhial cuɛ kuäl a kiɛt jiɔ biɛ naŋ gua̱a̱th te kuäär ci rɔ̱ni. Bɛ wä la luɔt da̱ läkädɛ. Ci gök ka̱ny a ka̱ny ni ɛ, cɛ thil mi luäŋ kɛnɛ ya̱ŋ kɛl. Ci Kuoth ila Kuoth Nhial Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ila dini ɣöö lam nɛ ja cɔl ni kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Cuɛ dee Nhial cuɛ nyuɔ̱th mëë ci kuäär läk kɛnɛ kɛɛliw. Mëë cɛ ben ɔ dee Nhial cuɛ kɔn jiɔkni dee kuäär ɛn ɣöö kuäär ji̱n bi jieny kɛ tëk. Cuɛ kuäär jiök ji̱n bi jieny kɛ tëk. Cuɛ kulɛ pɛn kärɔ̱ puɔt dee latdɛ kɛ kui̱ läkä. Mëë cɛ thuɔ̱k kɛ latdɛ ɛn läkä cɛ läkä kä cu kuäär a guɔ̱ŋ nhiam dee Nhial. Kä cua ka̱m bi̱i̱ cɛ lat ɣöö ba kok bi̱i̱ mi gua̱a̱. Kɛnɛ da̱m tëë lat cua kɛ kueŋ puɔ̱ny dee Nhial. Kuɔ cɛ ciöt Kuɔth puɔ̱ɔ̱rä cɛ cɔl ɛ dee Nhial la nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä riɛt wäl in badäkdiɛn. Cɛ wä la̱r ji̱ tɛ̈th luaac lo̱o̱ Kuoth gua̱a̱ri. Puɔ̱ny dee Nhial Kuoth gua̱nikiɛn. Kuoth mɛ banɛ la tɛ̈th luaac ɛ Kuoth gua̱nikɔn kɛnɛ manikɔn tëë la palɛ kɛ kä yi̱t ɛ gua̱n. Ɛ bi kɛn Kuoth cuŋni cɔl ɛn ɣöö Kuoth Nhial kum ni mɛ bi ɛŋun ɛ jɛn. Ko̱r ɛmɛ ci nɛy bi luäŋ kä cu Kuoth lat cɛrɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Kä do̱ri jɛn 104 kä South Sudan. Kɛnɛ palɛ kɛn wi̱cdɛ riet kui̱cdan ti Junub thi̱n. Kä cu Kuoth ɛ ben ŋun cärä kɛ gua̱a̱dɛ ca ŋun kɛ kuoth bal. Ŋuɔ̱nɛ kɛ kɛ riet Kuɔth ti. Dee lar ɣöö ci duec in dua̱c kɔn Kuɔth Nhial ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Kɔr ca nɛ tɛr. Ni wän kä buɔ̱mdan. Ɛn cua riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cua nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä gaat Ithɛrɛl mëë ca kɛ naŋ raar ɛ Muthɛ. Ala kɛn ci kɛn ji̱ tɛ̈r yɛn ala pɛɛr ɣöö guur kɛ kɛ nɛ kɛl ci kɛn gak kɛ kɛ. Gaŋ kɛn kɛ Muthɛ, Muthɛ ci nɛy nööŋ duɔ̱ɔ̱r ba nɛy näk. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ guic ɛn ɣöö la̱t ɛmɛ mɛ te Muthɛ mɛ kɛ ɣöö ca ka̱m ɛ la ɣän a kualɛ la ɣän. Mɛ kɔn weri walɛ la̱tdan canɛ ka̱m Kuoth Nhial. Ɛ ko̱ran mɛ wä tɛl a jɛn. Ɛ gɔɔy lɔ mec liak rɛy wi̱c ɛmɔ mɛ cuali jum mɔni. Kuanɛ bɛl bɛl i̱ kɔn ka päl kɛ kuanɛ kɛ mec päl, kuanɛ kɛ mec pa̱r wi̱i̱c. Kuanɛ kɛ mec pa̱r wi̱i̱c. Ɛ Kuoth Nhial latdɛ ku ka̱n ɛ la jɛn. Mi la kɔn ɛ jiök kä riet Kuɔth ɛn ɣöö cut ɛ jɛn i̱ duŋdä. Palɛ jɛ ŋä ben cuɔl la ɣän. Nɛ mɛ mëë nɛ pal Kuoth cuŋni. Jiök kɔn i̱ jɛ ji̱n wä tekɛ kuac luaac kɛ do̱r. Kä ci nɛy pay ŋuan go̱r ɣöö bi nɛy la rat piny Kuoth Nhial thilɛ mi cɛ ka̱m nɛy duŋni ɣöö ca nɛɛk kɔ ca ɣä päl kä. Ku lat ɛmɔ la la ji̱n duɔ̱ɔ̱p bi dee kɛn kɛ nuääri. Ɛn dee kɛ ka̱m raar rɛy riɛk mi di̱t cikɛ jɛ gua̱a̱r kuɔl la la ji̱n. Bi Kuoth cuŋni jɛ la̱t. Bia luc ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Kɛ gɔɔy ti lɛ rɔɔdiɛn. Bɛ ko̱r ɛ wa̱a̱ tɛɛrɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan dee mi ŋa̱c. Cɛn ɛmɛ jiɛ walɛ bɛ ko̱r tɛɛr mi raan bakä kɛ cäŋ in jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bäŋuan cuɛ tɛɛrɛ kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ. Ci raan dee mi ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p in naan tɛɛrɛ. Ini cieŋ mo̱o̱ kɔn lo̱k kuac lɔaac Kuɔth Nhial wä ka̱n ɛ ci kɔn ti kɔn ɣalat i̱ kɔn kɛ päl. Ci kɔn ŋuɛn ŋuɛn i̱ kɔn kɛ päl. Ɛ canɛ Kuoth ku jiö ja̱ŋ do̱r ɛ do̱ru. Ku nɛy naŋ gua̱a̱ ŋäc ji̱ thi̱n ji̱n Kuoth Nhial. Nɛ Kuɔth Nhial ko̱r ɛmɛ banɛ gɔɔy kɛ dee dɔl lɔ̱ŋ. Bi raan ɛ lär Kuɔth tian lɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛ pal i̱ ji̱n. Jiökni jɛ gua̱di̱n ci mi rɛl gɔɔy rɔ ciɛ la̱t ciɛn. Cä Kuoth jiö ci mi rɛl gɔɔy la̱t lɔ̱ŋ. Kɔ cɛ la rɛy ri̱n ni Kuoth ɛn ɣöö di̱t lɔaac inöŋ a duer. Kä duer mi ɛ piɛth nöŋ ɛ lia̱a̱. Ɛ wa̱a̱ ti diaal kä Jubɛ ɛ kä ca mɔ thok kɛɛl. Kä ca mɔ ɛ wa̱a̱ ti diaal kä Jubɛ nɛ kuäl ɛ la kɔn. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Luɔc yɛn ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ min gɔaa cɛ la̱t. Kä jiök yɛ wanɛ wä nhiam kɛ pal. Kɛ ɣöö tëë ni di kuäär malä kɛ yiër. Ci thiec kuac luaac Kuɔth Nhial ɛ bä kä liŋ. Nɛy di kuäär malä kɛ yiër ɛn cɛ la rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö li̱eŋ ruac ji̱ no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Ji̱n ɛ bi liŋ rɔɔdɛ mɔ bi kɛn kɛ jɛ. Kɛ lɛm rɔɔdɛ a ci ji̱ no̱o̱ŋ ci cakɛ la do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛŋu mi dee lat kɛ kui̱ thuɔ̱k duël amä te rɛy rikä. Cu nyam mi cɔal i̱ Ithɛr cɛ lat Ithɛr cɛ ji̱ leny. Ji̱ raan Kuɔth ɛmɔni. Jɛn ɛ cäk ŋän ɛ kua̱l an da̱ŋ rɛw ɛ ti̱ni ɛn ɣöö kɔn i̱ diaal a pal a wä wi̱i̱ pemni cuanɛ pal i̱ ɣöö bi na ria̱ŋ. Ria̱ŋ cɛ lɛ gua̱a̱r naŋ ɛ na thi̱n. Wut mi cual i̱ Solomon mëë ca ka̱m kuäär gan Ithɛrɛl. Mëë cuɛ thiec Kuoth Nhial kä ruaadɛ kɛl kä ruaadɛ cuɛ Kuoth ja̱ bɛ jiön ɣöö ɛn go̱o̱rɛ ɣöö biɛ ka̱m pɛl bä ruɛy gan Ithɛrɛl ɛ ti. Mëë ji̱ lam ni Kuoth ɛ thiec i̱ bä ɛ gua̱a̱r mi thiec thi̱n ɛn ɣöö Kuoth Nhial käm ni ɛ pɛl bä ruac gan Nuääri. Ɛmɛ dhɔn Nuäär rɔɔdɛ däk kä ruaadɛ mɔ bi lia̱a̱ dee muɔɔr ɛ biɛ kui̱c ɛ bo̱o̱ maari ji̱n ram mi ci dee muɔɔr näk, bo̱o̱ maari ji̱n ram mi ci gatdu näk, bo̱o̱ maari ji̱n ram mi ci guur näk. Ɛ bi nɛy ti ku la nɛɛku bikɛ ba̱ny ni piny. Kɛl mi di̱i̱t. Kɛl mi bɛc bɛc. Duŋni ɣöö ɣän mi cä wee ca̱a̱dä jɛ. Te Kuoth cak tëë ɣöö tëë tɛn bɛ̈ɛ̈r thi̱n lɔ̱ŋ. Lia̱a̱ li̱w ɛ kɔn te Kuoth cuŋnɛ tɛn bɛ̈ɛ̈r thi̱n. Nɛ mɛ kɛ kua̱c lɔaacdɛ. Ŋa̱c jiök bi wä guul amal. Ce̱tkɛ mi cɛ lat kä Baibol i̱ ca i̱ ciök kä 13. Ɛn ɣöö ɣän bä liɛm ni bitdä. Cärä kɛ rɛw ma̱a̱c. Mɛ kuala wa nhɔakä lɔ̱ŋ ɣöö cɛ wä nɛy ti bikɛ muc naŋ kä Dhayɔn. Kɛ nɛy ti bikɛ muc naŋ kä Dhayɔn. Kɛl ɛmɔ la Kuoth cuŋna la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ko̱mi ci gua̱ndan ɛ gɔ̱r rɛy Baibol ɛn ɛmɛ cɛ naŋ kɛ ral a ben cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Nɛ Kuɔth Nhial riet Baibol mi la ka kuɛn kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛɛr ni yɛn di yɛn South Sudan kɛɛliw di yɛ jek riet Kuɔth tinɛ. Kä yɛn di yɛn do̱n Nuäärä kɛɛliw di yɛ jek riet Kuɔth tinɛ. Kɔ thil mi ɛ ba̱ny jɔɔr mi ci wä kuäni kä kua̱ri dee yɛ ji̱ kɛ yɛn dee yɛn a. Mi ci jɛ kuäni kä ruëëc dee ji̱ kɛ yɛn dee yɛn a. Dee jiön ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw gaat kä ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Nɛ tin wär kä kɛ Kuɔth Nhial puth yɛ rɛy war mi gɔaa. Nɛ ti run waŋ kä kɛ Kuɔth Nhial te run waŋ mi gɔaa. Nɛ ti ciɛ ciaŋ kä kɛ Kuɔth Nhial te ciaŋ mi gɔaa. Pal ni kui̱ nɛn kɔn cu do̱r pär wi̱i̱ raan Kuɔth. Mɛni a kɛn gaat ti kä Jubɛ tɔ̱ pal ɛ kui̱diɛn. Pan tiɛm mi gɔaa mi cä nɛn cɛ lɔcdä jakä tɛth kä lɔcdä lɛ jath bä. Cɛ lɔcdä tɛth kä cɛ lɔcdä jath kɛ kɔn riɔm mi ci kɔn wä lat kɔn duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ tëë nɛy biɛ naŋ bä ma mual diaal mɛ cɛ lat te mɛ na pal kɛ kä i̱ dɔ̱ŋ ca kɔk nɛ Kuɔth Nhial ɛn ma mual diaal mɛ cäŋ a dee ben kɛ Kuäär Yecu Kritho wä ci raan dee luŋ ɛ kuk. A bä do̱r ni mɛ mɛ cual i̱ do̱r Nuäärä mɛni a bä bath cɛ dee tuɔɔk. Duŋni ɣöö ci Kuoth lɛ ŋi̱eec da̱ŋ rɛw ti̱ni kɛ ɣöö ruacdä cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. A gaat kä palɛ kä. Ɛn pan mi jiök yɛ lɔcdä cɛ jath, cɛ lɔcdä jath kɛ video mi cä nɛn kä gat ga̱a̱c ni doctor ŋa̱t cɛ lɛ di doctor gat ga̱a̱c ɛ tekä ŋa̱t mɛ tekä mɛ te kui̱ kumä ni. Riɛk ga̱a̱c kök kä gat kök. Gat kä ŋui̱ video dɔ jek ci pɛlä kä baba, ci ti riɛt tëë ci nɛ yɛ lat kɛ kui̱du cä kɛ nyɔk kɛ lo̱c jɔk. Mi jiɛth kɛ lɔcdä jɛ nɛn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Raan wec guur ɛ wec guur. Ala gat i̱ tëë mi ci cɔr kɛ. Nɛ Kuɔth Nhial kɔn lua̱ŋnɛ kɛ kɛ pal. Ɛn mi ci nyuun a rɛy ti̱i̱dɛ cä wi̱i̱. Kä mi rɔ lɛ cär lo̱ ɣöö mi i̱ tiɛm mi gɔaa mi cɛ la̱t jɛ nɛ kɔn cär kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛc. Duŋni ɣöö mi rɔ lɛ jɛ nɛn. Jɛn mi cɛ cop rɛy wec inan tëëk ram mi cɛ ŋuaŋ. Mi cɛ ŋuaŋ cɛ ŋuaŋ känɛ kä raw a raw jan ɛn cɛ ŋuaŋ kɛ raw Nuääri. Cɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ cop wec gua̱n. Gua̱n tɔɔt ɛmɔ jɛn i̱ cä jiath kɛ lɔcdɛ ni. Cɛ däman cɛ ŋuaŋ ni kɛ raw Nuäärɛ. Dee Kuɔth Nhial nɛ kɔn a ti̱i̱. Tiɛ mi cɔr waŋdiɛn. Ci kɛn nhɔk ɣöö nak kɔn. Duŋni ɣöö gua̱n jiäkni cɛ lat ɛ ɣöö ɛn cualɛ ti nyin ŋuan. Ɛ jɛn ɛ nɔn kɔn ɛ mëëdan kä ji̱ luaak Kuɔth. Nɛy ti cuɛ cɔr waŋdiɛn ɛ bikɛ Kuäär Yecu Kritho bi kɛn näk mɛn ɛ kɔn ci kɛn wec yɛn kɛn ciɛ tin waŋdiɛn cɔr. Mindan mi cop gua̱a̱ndan dee cu raw kɛ raw ja̱a̱ni. Cuɛ däman ŋuaŋ ni kɛ ŋueŋ nuäärä. Ɛn mi ci nyuun ɛ Kuɔth Nhial mɛrɛ cɛ pɛn. Cä wä kɛn gaat ɛ ti nhɔk kɛn dɔ̱riɛn. Duŋni ɣöö tëë ciey tiɛn mi ci waŋdiɛn cɔr. Dhɔl ci dual kɛn kä cikɛ nhɔk ni kuän. Duŋni ɣöö ci gua̱n jiäkni ci ŋu lɛl ci waŋdiɛn cɛ cɔr. Ci kɛn guic ɣöö näk kɛn kɔn. Lanɛ jɛ thuɔ̱k nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Gua̱a̱th ci diadan cop thi̱n. Duŋ jɛ lɔc nuäärä mɛ wal. Dee raan kuäärä päl. Bɛ raan lar ɣöö kum mɛ cä rɔ dhany thi̱n. Kɛnɛ dee go̱r ɣöö banɛ kɛ luäk a pal. Nɛ ti muɔ̱k kɔn tëëdan luɔc piny nɛ Kuɔth Nhial kɛ thuɔ̱k. Ɛ bi kɔn ti̱n ni kuac luaac Kuɔth Nhial ɣöö nɛ ti gua̱din go̱r nɛ ɣöö bi waŋdiɛn lɛp. Banɛ gɔɔy ti lät Kuoth Nhial kɛ banɛ kɛnɛ nɛ Kuɔth Nhial tin thuɔ̱k. Bia lat ɛ ɣöö riet ɛmɛ ca lat ɛ cieŋ mi di̱i̱t mi cɔal ɛ Mama Mual Diaal. Cɛ tok ɛ la̱t ni kɛ cäŋ 26. Wä ni kɛ cäŋ 27. Wä ni kɛ cäŋ 28 pan. Wä ni kɛ cäŋ 29. Bum ni ga̱a̱r raar ɛ mac ɛn cikɛ wä thi̱n. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ti diaal thuk kɛn. Kä raan ŋi̱i̱cdɛ kä bi jiäk kɛn ɛmɛ gɔaa. Kuanɛ gatdä päl. Gatdä canɛ kɛ mec päl yɛ thiecä yɛ nuäärä. Gatdä kɛn kɔn ku näk. Kɔn nɛy ti na̱kɛ. Mi ci yiëë mi jiäk mi ci ben ni jɛn dhɔn nuäärä mɛ raan mi nyuth tin mi ni car wi̱cdä ji̱n kärɔa mi rɔ moc kɛ 1 minute. Ciɛ mi ca nɛ juɔc kɛn a thil wun mi cual i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Mi thil yiëë mi jiäk mi jälɛ kɛ gatdɛ mi puɔth nɛ kɔn. Tin ka̱n yi̱r ɛ Kuoth Nhial kä kän waŋdiɛ lɛp. Kɔn in pay näk ni ɛ tämɛni ram bi kɔl näk ŋu kɔn a kɔn kä jɛn köŋädan ni. Banɛ wä kam ni kɛ ŋuäkdan. Banɛ wä jiön wä ci ni ram matdɛ. Ciɛ dee guic bä wä dee mɔ wä ti yiëë mi jiäk mi a cɛn. Kä jɛn ji̱n amɛ pay näk pan. Kä bi lia̱a̱n ca näk biɛ päl. Bä kɔŋ ni jɛ ram mi näk. Kuan gatdi kuan mi ciɛ päl kɔn ɛmɛ liŋ rietdä mi latdä. Ala kɔn kɔn i̱ di kɔn nak kä dee ca juɔc kä Nathɛr, ca juɔc Pan Gak, ca juɔc kä Bentiu. Ɛ kɛn kɔn i̱ di la ŋot mi cin kɛn ɛ ben kɛn i̱ di kɔn kɔn ben näk. Ko̱ŋ i̱ kɔn a kɔŋ kɛ ko̱ŋ mi rɛ rɔɔdɛ. Kä cikɛ kɔn näk. Jɛn ci tëël ɛlɔ̱ŋ tin ni ɣöö na lɛn ɛ ca̱r kɛ kui̱dɛ. Ɛŋu no̱o̱ŋ mi cär kɛ nɛmɛnɛ? Mɛ ji̱n bä lɛn nyuur kɛ kui̱dɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ ŋu biɛ thuk ɔ, biɛ thuk ni kuac luaac Kuɔth Nhial ɣöö thiec kɔn ni Kuɔth Nhial ɣöö gua̱a̱rdiɛn lɛ buaŋ nɛɛni kɔ. Nɛ kɔ cikɛ cɔr. Käm ni gaat kɔ, käm ni kɛ raar rɛy dik mi di̱t cikɛ jäk. Ɛ do̱r rɔ bɛ ben käp kɛl nɛn kɛ lɔc kɛɛl kɛn nhök kɛn. Raan Kuɔth Nhial mi wël a pal ɛn ɛmɔ. Bi Kuoth cuŋ do̱ran kän kɛ jɛ. Länh yɛ rɛy palɛ la ji̱n. Mi la rɛy palɛ du. Bi Kuoth jiön ɣöö päl kɛɛkɛ. Gua̱di̱t lɛ gua̱ŋdiɛn bikɛ näk a näk a nɛy bi kɛn kulɛ nɛn. Gat ga̱a̱c pan bɛl ni yɛ kä ŋäc yɛn ɛ kɔaŋ cuɔl ɛ mi raan bɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱n raan ɛ cup rɛy wecdan. Dee a ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni kɛnɛ thok jalamni. Dee jal a ri nueer kɛ nɛy ti thil luɔt kɛ nɛy ti jiäk. Gat di kɔn dua̱a̱c kɛ kui̱dan ti a lat jɛ ca kɛ ŋäth wi̱i̱ kä kuɔr. Wa kɛn kɛ nueer kä kɛ nueer la thuɔ̱k. Daap kɛn ni kɔn pa̱ny kɔn manikiɛn kɛn kɔn manikiɛn ti näk a tini. Ciek amɛ mɛ cual ma mual diɛl man nya bur jiök jɛn man diɛn di̱i̱t. In tɛth lɔcdɛ kɛn ni kä Bentiu. Tɛth lɔcdɛ kɛ gaat kä kä Pan Gak. Tɛth dɛ kɛ kä Lɔw Nuäär mɛn dhɔr ji̱ kɛn. Duŋ cië wä tëë mi ca cɔr waŋdiɛn ci nɛ dee yakä walɛ kɔn Nuäärɛ. I̱ tëë mi ci kɛn lo̱k kä ram kɛl kä ji̱ do̱r ya. Raan Kuɔth Nhial ni a palɛ du. Riɛk di̱t i̱ kɔn jiäk canɛ mec pal Kuɔth Nhial. A Kuoth Nhial mec wä tɛɛrɛ la jɛn. Bi gɔy ka dɔl ni duëël lum gua̱a̱th ti cin. Lat ɛmɛ mɔ kɔn ɔ kam Kuoth Nhial gɔy kɛ banɛ kɛ dɔl duëël an. Mɛ cɛ jɛ cieŋ ɛ dɛmɛ. kɛ nhial kä Jubɛ. Thil ram ci yio̱w yuɔr piny inɛnɛ ja̱ŋ kɛn yio̱w ɛ ti. I̱ nhial ci dɛm cälɛ jɛ. Mi la waŋɛ ti mɛ Warap ti mɛ ci ram ci mi jiök mac di mɛ pɛn ni nhial ɔ gua̱di̱n pɛlɛ cälɛ jɛ. Mi cɛl jiɛ bɛ nɛk i̱ näk mɛ wurun ni thil ram ci bɛ cak in ɣöö cu nɛɛku näk. Nɛɛku nhial min yɛ pal Kuoth cuŋni. Riet ti bi Kuoth cuŋni ŋäl a ŋi̱eec kɛ kɛn da̱ŋ rɛw ti ɛŋa ŋi̱i̱cɛ kä ɣöö Kuoth nhial dee Nuäärä mat i̱di. Dee Nuäärä dee ben kɛɛl i̱di. Dee Nuäär dee dap ko̱mɛ dan Nuäär mi ci ram kɛl nyieny kɛ ran Nuäär kui̱ yɛ thiec köör. Ɛ bi ji̱ lɛ wä ciec ji̱ ŋu tɛɛr yɛn ɛ ŋak gɔ̱ cɛ lɛ jɛ kä do̱r mi cua a luny jɔk gɔy kɔn tëë kɔn mi ca lar kä di̱t dee bi̱th ciök kä kuɔr kɛl. Wi̱cdɛ jɛ naŋ rɛ wi̱cdɛ ba kɛl. Kɛ cu Kuoth ja̱ bi kulɛ jiök mɛ ca kɛ ku luɔc jɔk kɛn pɛɛc loc pɛɛc jɔk cuɛ cärɛ mi läk kɛn ɛ läk kä cukɛ tok dɔl. Kä cu Kuoth Nhial jiön wä gɔy kɛ tiɛ kɔn tëë ci lät kɛn ɛ luny ni kɔkɔ. Kɛ ca kɛ jiök ni ti Kuoth Nhial ti buɔ̱m buɔ̱m ci ti yal ti kɔn kɔn nuääri. Kä cu ŋuɔth ciec kɛn ɛ gɔy Kuɔth yɛn. Jɛn kua kɔl ɛ cɛɛt kä cɛ rundan cual i̱ Jona. Mëë jɛn i̱ wëë kä tɛ̈t kä na wi̱cdɛ wä wi̱i̱ cual ni ni bɛ̈bɛni. Mëë cɛ Kuoth mëë cɛ palɛ wee ɣän ɛ yuɔn ŋä rɛy ria̱a̱y ɛn ɛ ram mi tëë wec mi dee ci nyɔk ku lo̱k cä ŋa̱a̱k kɛ Kuoth Nhial. Cua yuɔr piny ko̱ luk ɛ ta̱a̱dan ɛ ci gaak kɛ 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 ji̱ wec ɛmɔni. Cɔl ram mi Kuoth ɛ ca wä kɔn i̱ diaal rɛy buɔ̱t ti ɛ ram mi Kuoth ɛ cɔl. Mɛ kɔn weri cual ni Kuoth cakɛ la cual kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kiö te kɔn Kuoth mi cual Kuoth cakɛ. Ŋundɛŋ ciɛ Kuoth dan kɛ Ŋundɛŋ ɛ gök kä kɔn ciɛ Kuoth. Kuoth in cɔl kɔn kɛ wär kɛn cäŋ därɛ Kuoth in te nhial. I̱ rɔm yiëëdu kä rɔm yiëëdɛn ma mual diaal. Ila ji̱ anaŋ gua̱a̱r lät kä bi ji̱ luɔ̱c duëlu. Jɛn Kuoth mëë ni cɔl kɔn manä dapä köö ca lan rɛydiɛn i̱ Kuɔth. In ɣöö ba ciek päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Yɛn ni diaal yɛ kur mal a weŋ ku lɛp. Mëë ni jɔk waŋdu lɛp nuääri. Lɛp ni waŋdu rɛy do̱ran. Nakä kɔn kä Gambɛlɛ liŋ ni ɣöö kɛ yua̱ŋ kɔn ca wä näk tɔ̱ni. Nakä kɔn wee a yiëë kɛ matam ni te cɛ luɔt kä ci matam ni kɔn. Ci matam ni kɔn. Yua̱ŋ kɔn cikɛ yua̱ŋ kɔn ni kɔn. Duaar kɔn cikɛ duaar kɔn kɛ duaar ŋa̱ni ɛn kɛ duaar kɔn. Ɛ jɛ riet ca ji̱ kɛ tääm mi yuɔ̱th cɔ a kɛ yua̱ŋ kɔn. Dhɔl ti buɔ̱m buɔ̱m. Ku ciey tin kɛl liny rɛydan. Mɛn ji̱n ba ci Kuoth mi la pal i̱ ja̱a̱ni mɛ te do̱ri rɛy ja̱a̱ ganɛ mɛni. Mɛ la wa guic i̱ ri ɣöö bi yio̱w jäkä ɛ bi tekɛ thurbil bi tɛnɛ ɛ yɛ ciec jɛ nɛ Kuɔth Nhial. Mi ci jiök ɛ tɛmɛ da̱a̱n ni kɛ run waŋ bä ka lɛt kɛ ci Kuoth wä di̱t ɛŋ. Kɛ run waŋ mi ci kɛɛr bi Kuoth jiɛɛn ɣöö ci lɔc tɛth gua̱di̱n kɛ ɣöö ciɛ kɛr kɛ mal kɛ ɣöö rɛy kakɛ kä Eden. Mëë cakɛ na mëëdan cam kɛ mi kueckɛ. Kä gua̱ndɔɔŋni Adam dee gua̱ndɔɔŋdan Adam kɛnɛ Iv. Cieŋɛ cikɛ duer rɛy kakɛ cakɛ jiöp raan mi camɛ jek i̱ läth ɛ pɛɛni ni. Mi camɛ biɛ jek i̱ ci läth wi̱c ɛ pɛɛni nɛn ɛ ciɛ gi̱th. Mi camɛ kulɛ jäk. Kä ca wä gua̱a̱p bi duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n ka puɔ̱nydɛ biɛ pur ɛlɔ̱ŋ ɛ bɛc bi duɔ̱ɔ̱r jek ala lam bɛc bɛc ciɛ lam mi thia̱k thia̱k. Ciɛ marä kɛ thuɔ̱k cäŋɛ ni a gatdä mi ci kulɛ ŋi̱i̱c gatdä ni kɔaŋ. I̱ ci ku ŋi̱i̱c gatdä mi but i̱ duël wä gua̱a̱ndan. Kuän puɔ̱nydɛ dee yɛ thaal dee ben kä ji̱ kä ruaadɛ ben nhiam ni biɛ ben cam. Kuän puɔ̱nydɛ ni puɔ̱nydu ji̱n duel ciet tɛ duel tɛ la nyin kɔn ro̱l mɛ ti diaal dee wä piric. Ɛn te dee rɔɔd i̱ ciöl kuän mi tekä piric a gua̱a̱th mɔ ɛ a bi bɛ ben duel puɔ̱nydɛ kuän tekä piric kä ram mi ciöl thal ŋän te te di̱t i̱. Ɛn ɛ dee ben duel a. Go̱rɛ kɔn i̱ diaal ɛ ŋi̱eec kɛ bä ciɛ ma̱a̱ri lam ni ŋi̱i̱c ɛ liɛŋnɛ. Ala ni diaal lo lät kɛ run waŋ cikɛ ji̱ dueer Kuoth Nhial mi cɛ i̱ moc pual pua̱ny jɛn ɣöö ji̱n bi rɔ lät kä. Di jiön ɣöö ca loc kä Baibol canɛ Baibol canɛ ŋi̱i̱cdɛ canɛ nyɔk kɛ lätni. I̱ yɔ mi wi̱c ɔ liŋ i̱ yɔ gaat muɔɔr in ti tin ci jiök com kɛn ji̱ kä lät kɛn ji̱ kä mi gɔaa. Ji̱ dueer i̱ ciɛ kɛ la loc run waŋ tɔ̱ni. Min raan kä mɛr kɛmɛ mi ci puɔ̱nydɛ puɔl thilɛ gua̱a̱r raan kuän jek thi̱n. Ram mi lät bä kä kumä mi ci puɔ̱nydɛ puɔl thilɛ gua̱a̱r dee kɔn jek kuän jek thi̱n. Ji̱ kɔn kuän ni kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ a puɔl bɛ na ku lät kä gua̱a̱r lan tëë thi̱n. Kɛl mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ kä kɔn. Tiɛkɛ gaat kä dee bä la tɛth luaac te kä Gambɛlɛ. Dhöl kɛnɛ nyal inɛnɛ. Ɛ la nyiŋ gaat kä ci lɔcdä te tiɛkɛ gɛt in mi gua̱a̱r mi ci kɛn lar. I̱ kɛn lar ɛ ɣöö kɔn. Lalɛ nɛ ɛ gua̱a̱r mɛ jɛn ɣöö ɛ buth nɛy tiec. Mi ti kɛ duel mi go̱o̱r ɣöö buɔthkɛ ba kɔ ben buth. Ti kɛn ɛ gɔaa cin mɛ talpon-diɛn kɛn nyiɛŋ. Cua lɔ go̱r buny mi nɛ lat mi nɛ la la kɔn. Mi duel pua̱t kɛ bä lär yɛn ɛ bi nɛ ben pua̱t bä. Mi kɛ pem ni ca deth ti go̱r ni wä ba kä deth käm ni kɛ nɛy bi nɛ ben deth la kɔn. Mi ɛ mun mi go̱r ɛ ba deth cäŋ käm ni ɛ nɛy bi nɛ ben la la kɔn nyiɛ gat kɛ kuäär mal ɛ puɔth yɛ. Ɛ jɛ lat ɛ ci kuäär kɔn jiɛk nɔ la rɔɔdun kɛ. Ni rɛy riet ni Kuɔth kä ruac pɛl i̱ cɛ wä gat mi ci ŋa̱t ɛ ker. Gua̱ndan ɛ cɛ kɛ bɛl cin. Cɛ wä ɛ buar lo̱ŋ kä man. Kä gat mi pɛl pɛl jakɛ lɔc gua̱n jakä tɛth. Gat mi pɛl pɛl ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth i̱ jakɛ lɔc gua̱n jakä tɛth. Kä gat mi duaar bɛ jɛ lo̱ŋ kä man. Kɛ jɛn gua̱ndan lɛ nɛy diaal thi̱n la te ni jɛn tɔ̱ɔ̱c cɔrɔ jiɛc. Dee mi camɛ kulɛ jäŋni. Dee jiök gaat kä Kuɔth Nhial puɔth yɛ kɛ car in cia car. Ɛn tiɛ kɛ wut mi la ŋa̱c mɛtdan mi la len mɛtdan kä Gambɛl ni kɛ 1996. Tukɛ jɛ mɛtdan mi kɛ ti kɔn ni cual mɛŋgan ni tiɛ gat mi ciɛ lar cieŋ ɛ kɛn mɛŋgan ti banɛ kɛ la tɛl luaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn te kä Gambɛl. Kɛ ɣöö cikɛ kɔn gua̱a̱r, cikɛ kɔn mi̱eth. Ci raan duel gɔ̱a̱r dee thuɔ̱k ci ɣɔ̱ kä mɛr kɛmɛ ci kɔn mi̱eth thär mɛŋgan te ni kɛ mɛŋgan. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ka wa̱a̱ni ti pi̱th kɔn kɛ ci piɛth bär kɛ nyɛn ka wa̱a̱ni. Ti ca piɛth ɛ gua̱a̱ mäni cu kɛn ɛ kulɛ ben jɛ ci nyɛn kiɛn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ka wa̱a̱ni ti ci piɛth ɛ muun ɛ daan muun gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kuoth Nhial puɔth kɛ. Ɛ la cuɛ nyin kɛ tuɔk ɛ bä nyin kɛ tɔ̱ la ka lɛ di mɛ cɛ thuɔ̱k thi̱n. Cuɛ rɔ mɔ kiɛ cur mi tɔ̱ nɛn mi la buthkuni ŋuni kɛ la ka lɛl thi̱n. Mɛ thuɔ̱k ɛ thuk di nɛ mɔ cuɛ moc kɛ hotel mi la gua̱a̱k kuan. Dee jiök gat kä lat in cia tuk ɣöö bi yɛn tic bi yɛn ka buth. Bi yɛn pem ala nööŋ bi yɛn ka dääth. Bi yɛn mun bia dääth. Bia lät kɔn bia lat gaat kä mi nhiam thiec Kuoth Nhial ɣöö bɛ yɛ moc kɛ pal pua̱ny. Bia lät ce̱tkɛ dho̱l ɛ cä nɛn mɛtdan mi ca nööŋ kä midia mi ci kɔr kɔn lat. Ala duel. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ niɛk ka wa̱a̱ni kɛn nin cuŋä but cuŋä lɛn kɛn. Thilɛ mi jiäk kɛ baŋ. Lat mi leti kɛ thaani ba däk ti cuŋä. Ti te nyuurä. Ŋuäni kɔlɛ na nyuuri lat kɛ wa̱a̱ni mi ca ni la ɣöö la ŋal nyuuri kä nyuuri ba ituk lät wa kui̱c lat. Thaani ba däk ti cuŋä. Ti ci nyuur kä lät bäkɛ lät thiak thiak ciɛ lät pual pual. Mi tuk yɛ la ka puɔr mɛ cok. Ji̱ ram ki̱ ta̱a̱ cuŋä. Dee jiö lat cia lat gaat kä Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Kä kɔn nuɛ diaal ɛ di cieŋ kä Gambɛl cua lɔ go̱o̱n ɛ di kɔ̱kiɛn. Bi nɛ dan a ku loc kä kɔn kɔn kärɔ kɔn ɛ di cua lä nuäärä. Kɛ gaat nuäärä nhɔk lat ka kä Gambɛl mɛ ɣän bä la tɛth bä gaat ni buɔth bä. Tëë duel mi lɛt kɛn mi yaat kɛn pan kä jɛ bä ciɛ ben kä midia bä ci kɛn bä lat. Ɛ kɛn ɛ jɛn tëk ɛn ɛmɔni ci lɔ ɛ tɛth bä kɛ gat ni cu diɛɛr bä. Ala ɣöö lät mi ji̱ ram mi go̱o̱r pɛm ɛ ji̱n go̱o̱r pɛm. Bi cu yɔ̱n cu diɛɛr kä bi lät kɛ jɛ. Bɛ liɛt bä, bɛ liɛt bä ben nööŋ. Nööŋ ɛ pɛm, nööŋ ɛ liɛt, nööŋ ɛ mun. Jɛ lɔ go̱o̱r ɛ dɔ̱kiɛn dä kɔn kɛ gaat. Dee jiök kɛn com dee ciɛ maari. Ɛ kɛn go̱o̱r ɛ ben com kɔn. Mi tëë mi ma cin kɛ cia riɛŋ ɛ Kuoth cuŋni jɛ woc. Kä mi tëë mi dee guaak kɛ do̱r nuääri. Kamɛ rɔɔdan ɛ nuäär ba̱a̱ nɛy ti naath. Kamɛ rɔɔdan kɛl kɔn ca luäŋ ɛ dak. Can nɛ kɔn gup raar ɛ mac bi waŋdiɛ lɛp. Ɛ bikɛ nɛɛkiɛn ɛ nak ɛ nak ɛ kɛ bi Kuoth Nhial.